saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar au disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Nga so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do au so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maoli. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusangki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus au disi. Ndang be mabiar au disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Hamuna parmusik nami, 219, buku domu 183. Ise do alealenta na so olo muba i? Ise do alealenta na so olo muba i? Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus i. Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus i. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i ma sadi olo mate daging on. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i ma sadi olo mate daging on. Hata ni Debata laho manondangi hita di ulaonta di bagasan tingki on, tarlumobi ma di parmonding ni amang dison, i ma na tarsurat di Pangungkapon 14 ayat 13 songon na didok disi. Jadi hubege ma soara sian banua ginjang na mandok, surathon ma, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i. Olat ni on tutu, didok otik i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida niula nasida i. Disi ma sahatna, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Jahowa Debatanami na marhabangsa di banua ginjang, joujou do hami tu Ho di bagasan tingki on ale Jahowa Tuhannami. Ho ma ale Tuhan na manondangi hami marhite na mangalehon Tondim, Tondi Porbadia, i ma di na laho mangalehon gogo tu hami. Tarlumobi ma ale Tuhan di keluarga Siahaan dison, naung jumolo dialap Ho sian tongatonganami, i ma amanami Siahaan. Ho ma ale Jahowa Tuhannami na mangampuli saluhutna keluarga. Jala di tingki on ale Tuhan nunga mompo ibana tu inganan na pinarade na sian hamaloon ni hami angka jolma. Alani pos rohanami Tuhan, Ho ma ale Tuhan na mangampuli saluhutna keluarga asa tongtong margogo nasida. Suang songon i ma ale Jahowa Tuhannami, hujouhon hami ma asa Ho ma ale Tuhan na manondangi ulaonnami on, i ma di na sahat laho manuanhon hami tu inganan parsatongkinan i. Tutubi hami asa hombar tu lomo ni roham. Antong mangasahon Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Sian hami paidua suhut parjolo ai mandok mauliate tu Amanta Debata na tongtong mangaramoti hita di saluhut ni ngolunta. Amanta raja na huparsangapi hami, inanta soripada na huparsangapi hami, tarlumobi ma di saluhutna hulahulanami. Mauliate ma dipasahat hami tu hamuna ala haredeonmuna patupahon adat paradaton hombar tu amanami naung jumolo marujung ngolu on. I ma sidohononnami tu hamuna, ras pangidoannami tu hamuna asa boan hamu angka rajanami, sude keluarga na tadingkon ni amanami on, anggiat tung tuminggu sarapu jala sarapu nasida, laos dipasahat tu nasida angka sinasirohasina. Songon i ma hata sian hami paidua suhut, mauliate. Tulangmuna Pardede manang Sonak Malela, i ma nipungka ni ompunta sijolojolo tubu anak na parjolo i. Molo nunga marujung sada natuatua, songon bere niba Sonak Malela, songon bere ni Sonak Malela, ro ma tu tulangna mambahen sapuna. Dison ro do hami tulang Pardede manang Sonak Malela mambahen sapu ni berenami, anggiat ma manaputi na uli, manaputi na denggan on di pudian ni berenami sude pinomparna. Asa sahat ma, sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Pasahat hami dison ulos sapu, saluhutna ma hita sahat tu panggabean, sahat tu panggabean. Jadi tarsongon i ma sian hami Solok Malela. Bona Simananita. Dison hami ro sian ibotongmu ito, ganti ni bapakmu. Molo sipasahaton nami tu hamu, ulos sampe dua nama goarna, aja ma molo. Asa pasahat hami annon ulos sampe dua tu hamu. Asa sampe ma na uli, sampe na denggan tu ibotongku, sampe ma dohot tangiang nami, asa boi gomos ho dohot martangiang mamboan ianakhonmu dohot pampunta i. Tarsongon i ma molo sian hami, ita dari Masih ma hami. Nata pe paru-paru pangkirilan dison. Tarida do sada ni rohamuna, marhahamaranggi di marroha. Anggi rohamu di baru nami on, dohot angka anggina, mangula-ula mamparadat di parsaornatuaon ni lae nami. Ganjang ma angka umur margogo, jadi tarpagabe ma di na botoboan, ari dung ma gabe hamu na mardongan tubu na marhahamaranggi, marhahamaranggi do hubereng hami hamu masipaolo-oloan. Ibotongku dison. Bereng jo hami ito. Songon i ma haroa partingkian. Ro hami nuaeng hula-hula pasahat ulos sampe dua. Sasintongna naung tondi gabe na tujuan ni huta do ra, asa tong boi songon i goarna dohot tingkina. Tangiangta ma i tu Amanta Debata, andorang so hupasahat hami ulos sampe dua on. Ampe manganti ho itongku, tua, pasu-pasu, na uli dohot na denggan. Songon i nang di bere nami, ate. Sada do inna mata ni ari, boi do dison hami portibi on. Na songon dia pe hapogoson di hajolmaon, ndang adong na so tarpatupa-tupa. Di pudian ni lae nami on, tangiang nami gomos tu Tuhan i, martinodohon anak on, martinodohon boru on, pahompu nami on. Sangap pe hamu omakmuna on. Di jaman nuaeng, sarupa nama boru dohot anak. Ho nama toha anak, ho toha boru, bere dison hami na dua, pangidoan nami. Hasirang be hita tu bapamuna on simatuamuna on. Pos roha nami, asa siganjang umur iboto nami on, jalo hamu pasu-pasu, jala hamu do hamu na dua. Jadi nuaeng pe ito, on ma ulos sampe dua pasahaton nami tu ho. Songon na hurang nangkin do. Ampe ma di ho tua di pudian ni lae nami on. Siganjang umur ho. Jala margogo ho manaon na dungkon on. Ingot. Adong do Tuhan, Ama di angka ina na mabalu. Pajonok ma dirim ito tu Debata, mangalualu ho, na songon dia pe parsorionmu na sadenggan on, sahat ro di na ditinggalhon ni lae on. Hata ni Tuhanta mandok tu ibana na tinggalhon ito, pasahat dirim tu ibana. Ibana do na tuk pandohahon ho sian angka na borat i. Molo hami hula-hula mondo, holan holi hami annon, mungkin tontu do roha. Alai tangiang nami, na so jadi holi maradophon ho. Jadi nuaeng pe ro ma hita tuson, taba, taradophon ma ibotonta. On ma ulos sampe dua. Marhitehon parsiranganta tu lae nami on. Ampe ma di ho ito, tua ni uli, tua ni denggan. Ditumpakhon Amanta Debata. Parmudumudumi, borumi dohot helami, ajar-ajari, songon i nang pahompunta. Tangiangta tu Amanta Debata, di pudian ni lae nami on, sahat ma di ho tua na uli, tua na denggan. Dohot di bere nami nang pahompunta. Ampe on ma. Jadi sahat solu ma, sahat tu sahat tu Tigaras. Nunga hupasahat hami ulos sampe dua on tu ho ito. Di pudian ni lae nami on. Gelleng hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi, songon i ma hata. sian hami amang boru on. Pasahat hami ma muse tu hamuna, mauliate ma. Anggota Amanta Debata pardenggan basa i, di saluhut asi dohot holong ni rohana tongtong na mangaramoti hita, jala na tongtong patupa hamu tu hita. Luluan naung saur matua. Di hamu bona hasuhuton, dohonon nami do di las ni roha nami, tarbuat dongan sahutamu hami ate. Songon hutangi hami nangkin di hulahulamuna Marbun. Balintang pagabe tumandang pasitatuan. Arimu do gabe saluhut na marhahamaranggi mardongan tubu. Tangkas sude hami hamu marsipaolooloan. Di boru dongan sahuta on, boi do jongkok, boi ganjang ate. Sabar hita. Jadi, nunga tangkas dibereng hami, jala naung patarido roha danjangkon hami. Denggan sude sihataanta. Denggan sude angka na sinangkapan ni rohamuna. Pangidoanmuna tu hulahulamuna. Laos disaori dongan sahuta, dongan sapardalatanmuna. I ma di parsaurmatuaon ni ompung ni si Kaila Doli on. Sasintongna nian molo barat i mandok ndang pola hata. Alai tapuji Tuhanta, mauliate ma, denggan saluhut na mardalan i. Jadi molo hami na patarido patangkason nami. Di ho amang Nababan dohot di ho na Kaila. Molo hami dongan sahutamu, dirimangi rohanami ndang na pola mangariba-riba i, mangasiga-siga inalum mangkabina. Angka sidangonon i na patarido di hatahon nami. Unok nangkin nunga singkop jala denggan mardalan sude pangidoanmuna dohot sangkap ni rohamuna di parsaurmatuaon ni bapa on ate. Matuamu on ate. I do sihalasonganmuna. Molo hami dongan sahuta, dongan saulaon ni simatuamuna on, dongan saulaonmu, sibuat dame do. I porlu tekankonon nami halasonganmuna be. Anggiat ma dipinta parsaurmatuaon ni simatuamu on, bapamu on i do. Angka tubu ma na uli, tubu ma na denggan. Asa songon i tu natuatua, di hamu angka na marhahamaranggi, na mariboto sogot, asa dapotmuna ma i, songon i tu natuatua i, asa masitungkolan ma hamu songon surat di robean, marsiaminaminan songon lampak ni gabe. Hurok sahali, molo bapamu on i do, sibuat dame do on. Laos hutangihon nangkin hata ojahan-ojahan na mangkabida, songon na mamporno i manundang hita, pasian do tungtung ayat i. Ala bapa, boto hami sahat on, sahat sadari on, sintua do. Jadi, i ma sidohonon nami, mauliate ma di hita, hami dongan sahuta, nunga husaksihon hami angka na uli na denggan naung singkop di paradaton parmompoon naung pinatupa ni hulahulamuna di parsaurmatuaon ni natuatua on. Asa dohonon nami ma, ndang dohonon nami on. Asa balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Tung songon i pe hagabeon naung jinalo ni bapa on sian Amanta Debata. Anggo dipinta ulaonta, pangidoan nami di tangiang nami, gumabe ma hamu iankon angka na umposo. Sahat tu sahat tu bondan ni Tigaras. Sahat ulaon on, sahat ma hita on panggabean, sahat ma parhorasan. Sipungu ma dongan sahuta. Antong di hamu hasuhuton, dohonon ma, asa naung 17 ma di uma na Sampulu Alum, hata na uli, hata pasu dipasahat ni angka raja. Ampu hamu ma i martonga ni jabu. Songon i ma sian pangampuon, sian pardede. Mauliate di Tuhanta, mauliate di raja ni dongan sahuta nami, songon i nami. Tarlumobi di tulang nami pardede. Mauliate ma angka na uli na denggan i raja nami, na pinasahatmuna marhite pasu dohot tangiang dohot di balga ni roha nami na hujalo hami dipasahat hamu. I ma ulos sampe tua, i ma ulos parsiranan sian hamu tulang nami tu beberemuna, tu ampang nami on. Anggiat ma tutu Sampe ma. Sahat ma angka manaput na uli, manaput na denggan, manaput angka parhorasan di pudi ni hahanami on di pinompar. Nang di hamu pe tulang, ditanda do ia tu ganjang ni umur, ditanda do ia tu tanggung na paling pasti. Asa boi di angka di pudi ni ari on, boi angka meme na uli, meme na denggan lehonon tu hami pargellengmuna, i ma pinompar ni haha doli nami on. Mauliate ma di tulang nami marga Pardede. Songon i ma di hulahula nami raja i Marbun dohot tulang nami Mangihut Sitangkal. Di tangiang dohot di pasupasumuna i, amang raja, anggiat ma ditanda Amanta Debata jala ojak di simanjujung nami. Asa sahat ulos na pinasahatmu sampe tua, tua angka nami on. Sampe ma tu angka tuak na uli, sampe ma angka panggabean, sampe ma angka parhorasan di pinompar ni angka nami dison tu joloan ni ari on. Nang dohonon nami tong, mauliate godang ma di raja i, raja Marbun dohot tulang nami Sitangkal. Sai ditanda Tuhan ma dia mauliate nami nomor raja i. Asa marhite di angka tangiangmuna i, alai tulangku, boi pangkeon nami manang sulusulu nami di na holom, tungkot nami di na dadi, di sude pinompar ni beremu, ni lae nami, laemuna on, i ma haha nami on. Tongtong do paingoton nami raja, sai boan ma hami di tangiangmuna. Jadi marhite di tangiangmuna i, angka tulang, boi dapot di angka pangamotan dohot angka rejeki di hami pinompar ni helamuna on. Songon i ma hata huasi na boi tarpasahat hami. Jolo hamu ning mangampu ma hami na uli, mangampu na denggan di angka pasu na nipasahatmuna dohot angka adat. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Asa harbangan ma dalan tu huta, dalan ma tu dalan. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu na pinasahatmuna, ampu nami ma tong martonga ni jabu. Asa tumpu ma na anduhur di jolo na lolo. Sai unang be muba angka hulamuna i dohot angka mememuna i, sai unang ma maosi. Sahat solu, toho ma di raut ni bulan. Nunga sahat taulahon ulaon parmompoon, nida hahang on. Sian adat dohot sian hamu hulahula nami dohot tulang nami songon hata raja nang sanggup mulai kuria. Jadi ma tong hita na mulu, hot ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata pangampuon singkat na boi tarpasahat hami, mauliate ma di hamu, mauliate ma di marga raja. O Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Amanami sinibu do Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Ho do na manompa jala nampuna hami. Mangolu manang mate pe hami, Ho do nampuna hami. Tongon di parsaorannami on Tuhan, marsirang do hami dohot laenami naung saur matua. Mangido mangelek hami tu adopanMu. Di tonga ni parungkilon na borat on Tuhan, patuduhon ma hadirionMu songon Ama di ina na mabalu ibotonami dison, jala Ho na gabe Ama di berenami nang di pahompunami. Asa margogo nasida Tuhan, tininggalhon ni laenami naung saur matua on. Songon i nang hami saluhutna angka sisolhot. Ale Tuhan, mangido mangelek hami tu adopanMu na sompat i. Patar do diboto Ho parsorion ni ngolu ni ibotonami on. Berenami dohot pahompunami tininggalhon ni laenami. Di hapogoson di hajolmaon Tuhan, ndang adong na so tarpatupa Ho. Patuduhon ma mujizatMu dohot asi ni rohaM. Anggiat Tuhan marhatanidaan pasupasuMi di pudian ni laenami on. Pos rohanami, o Tuhan, di parsaripeonna na sai laon angka na marhurang lobi. Unang jujur i ale Tuhan, ala huboto hami tangkas tumimbo do asi ni roham sian rimasmu. Patuduhon ma asi ni rohami dohot holongmu di pudian ni laenami naung saur matua. Mardalan ma tongkin nai Tuhan, ulaon parsaurmatuaon ni laenami on. Ari na uli songon naung tangkas didok Ho, Sahat ni boru ni na mangujungi dongan songgot. Anggiat denggan mardalan ulaon sian na mamungka ro di na mangujungi. Pos roha nami, o Tuhan, paelengonmu sipareonmu tu hami. Lumobi ma di naung mompo lae nami on tu inganan na so pinungka ni tanganna. Pahompuhon ma na uli na denggan. Pahompuhon ma na angka ragam ni pasupasu. Asi roham ale Tuhan, horas hami jumolo sian dosa nami. Martangiang hami tu Ho, holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot holong ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Horas. Jumolo hami annon mangalap hata tu hamu natuatua nami, asa hubaen hami jo sada perpisahan tu damang on. Jumolo ma i annon sian hami, hita na marhahamaranggi, mewakili. Baru paduahon ma i annon sian kantor pusat manang kepemimpinan. Patoluhon ma i annon rupani sian huria, laos nasida ma rupani annon manguluhon tangiangta. Tarsaharanggi. Amang na basa, ini hita saluhutna pinompar ni ompunta Dos Manimpil, anak boru, dohot adong do dison nuaeng ro ibeberenta, dohot adong do dison ro borunta, boru ni Siampurani, boru ni Hutagaol, Bapak tua. Di sudena hita. Huingot molo Bapak tua. Tanggal 1 bulan 5 tahun 2005 ro tu Jakarta. Na basa. Rimpu do amang, na sarupa parsuretanmu. Gabe toho di gabe parsureanta. Ingkon hati. Alai abangku, tanda ni na niulahon ho hata ni Tuhan i, pos do rohangku tangiangmi. Pos do rohangku. Sada lengon didok ho tu ahu. Alang marhatorangan ahu. Ahu Bapak tua, sasada do tu bunda ma. Sada diboto. Aha ma hata ni tu ahu. Anaha. Pos na rohangku. Sada do mata ni ari. Disondangi saluhut pos di dia. Sada mata ni bulan. Sude do i sondangi na holom i ningu. Alai laos marsarita ma hamu. Au pe da bapa. Sada do diboto. Alai marsiula-ula ma hita mangkatai di bagasan ni bapatua. Ai songon i do roha. Martinodo martinudu do roha sude na di portibi on. Alai pinahosa pinabalik ma i di rohanta. Songon na nidokmi bapatua. Pos do rohangku. Sada pe botohon ho ditinggalhon ho di tangiangmi na uju i. Sada do mata ni bulan, disondangi do sude na holom i. Marhite i bapatua, pasahat antong tangiang pangidoannami marhite tangiangmu tu Tuhanta na sasada i. Asa anggiat boi dibotohon tu joloan ni ari, boi na ingkon pasangap natorasna. Asa leleng martua ibana di tano na tinompa ni Debata Jahowa na di mana. Jadi on pe bapatua, ala naung jumolo ho, adat ma adat tian, uhum ma uhum pian, ingkon i do adat ni ompunta na jumolo, molo nunga saur matua, asi ma roha ni Tuhan dijangkon. Hape hata pudi tu au, pos ma roham ito, sehat do au ninmu do tu au. Lompat do gagal ito ninmu, lompat, hape na galang ho. Aha do na selera mamangan tau lompat. Lompat do bubur kacang ijo ito. Lompat do hape apa rasa sendok do iallang ho, amang, bapa. Kejam na i ho. Ndang hurimpa hape songon i posisi sahitmu. Sai dirimpu do, bapa. Na binambinambi sahitmi hape toho do. Nga godang hita mangkatai bapa, mulak sian Facebook ho. Pos ma roham ito, naeng ho sehat do au. Tiap ari huduan ho tu jabu. Galian ho ninmu, pagalak do i tapi, hupagalak. Marjanji do ho tu au, ingkon laho do hita marubat. Olo ndang pola, sehat do ito, pos ma roham, jadi mudo tong. Hape ingkon laho ma ho, nga malum be sahitmi sude bapa, nga malum be sude. Sonang ma ho di siamun ni Amanta pardenggan basa i bapa. Boan hami di tangiangmu. Na tinggal na tinadingkonmon dison. Asa boi tiru hami bapa, angka na denggan na bilanmi saleleng on. Ho do guru di au. Ho do parjolo na mangajar-ngajari au boha marsikola minggu di garejanta, di hurianta. Ingkon songon on do ho ito molo guru sikola minggu ninmu do tu au. Ingkon songon on do ho ito molo marangamang-amang ninmu do tu au. Sude podami. Huingot do sude bapa da, huingot do sude. Ima tutu na mangkatai nangkiningan, apala pasundut bulungku ma i. Jadi dung diulahon pasundut bulungku ma i, hape na tu natua-tua on, au pe sandiri pe heran. Setiap pagi sai dipataru indahan, sai husungkun, laho tu dia indahan i? Adong ma, inna. Sampe saminggu huihuthon sian belakang. Hape tu jabu, ala na tutu do tu pasahathon indahan i. Nga di bagasan parsahiton. Mulai sian i ma au ma mangambil alih sude aha na dipatupa ibotona. Didokkon na tutu do tu au, tangkok ma jo tu meang manuk i. Na hurimpu do laho alongon ni imana. Na hurimpu do laho alongon. Jala au do na mangalompa i tu ho. Khusus tu au langsung mangalompa i tu ho. Hupataru do tu jabumu. Boasa dipataru tu meang, inna. Laho tu hamu do i, molo bapakku do ndang olo mangalang. Balang ma, manang hulokkon ma, ningku do tu ho. Kadang terpaksa memang gabe hujabi ma. Jumpang ma malam pertengahan di hari Rabu. Hubereng ho sai batuk-batuk ho. Naeng partamiangan annon, ndang ro annon bodari tu jabum ningku. Ise ma annon donganku tu meang, lae, ninna ho molo songon i, hita na dua ma partamiangan ningku do tu ho. Alani i, didokkon ho do jala adong do tarsurat, sahalak dua halak marpungu di bagasan goarhu. Rade do ahu ro tu tonga-tongamuna, martangiang, martangiang do hita na dua. Jadi, sada kenangan nama i natuatua. Sada kenangan di jala ahu dohot do mangantar ho sahat tu son di bagasan parsahiton. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma hami na tading di son. Ahu mewakili dua sian pimpinan, sian pomparan ni Tuan Somalimpil na adong di Karya Perdana di Hutanta i tulang. Jadi sidohononku do hata perpisahan tu ho tulang. Molo dung gari do sude di tingki hangoluan, molo do annon marsaor i. Holan on do tulang. Na sonang be ho, sai anggiat ma tutu Amanta Martuhan Basa dijalo di siamun nai. Selamat jalan ma di ho tulang, selamat tinggal ma angka na tinadingkon. Mudah-mudahan sude angka na nileanmu tu hami, angka gellengmon, angka poda, sai boi ma i dalanhon hami. Jadi, sai alai tulang, selamat jalan ma di tulang, selamat tinggal ma nang di hami. Tarsongon i ma jo. Na mulak Jesus i di hasangapon i, mangalap na badia i tu hasonangan i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. So tung na tading ahu di harorona i. So tung na tading ahu di harorona i. So tung ditiop rohangkon na olo sega i, hutundalhon ma dohot udutna. So tung ditiop rohangkon na olo sega i, hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Taranta, marga ite, huria, apa hanya menjual bang. Dibuat, yang umum. Iya, Mas. Holan hamu songon riawat manang dongan saulaon, parkebunan dohot huria. Sangap ho manetong hami di amang. Jadi, dohonon nami tu angka damang, parhalado dohot rombongan saluhutna, anggiat ma jadi miar di hamu gogo dohot hahipason. Jala nunga dipasahat hamu songon tanda kenangan manang juba na sian hurianta Torgamba, hami ma pasahathon tu amanta ompung i si Kaila on. Memang molo sepintas Hupatahon jo hatangkon, ai on pe tingki dison donganku parhalado do di huta on. Jadi tarsongon i ma huroha mangaranto. Pasahaton nami ma tu damang on, i ma juba, i ma pahean ni angka parhobas na sian hurianta HKBP. Jadi pe amang, ro ma tuson. Uluan ni huria, on ma parpisahan tu on, boronmu do na mangon. On do ulaonmu saleleng on di huria. On pe amang, sonang ma ho, jangkon ma, jalo ma ho jubamon, ai on do pangoloanmu, anggiat ma ho sonang di lambung ni Debata na di surgo i. Hamu amang inang, angka natuatua nami, tangihon hamu hami margogo mangula disan. Ai ndang piga be hami pangula, on do ulaon na huri nami sian amang inang. Anggiat ma amang inang tangihon hamu hami, holan hami na dua do amang inang. Holan hami na dua do amang inang. Marsahat on au, Bapak. Kan au na marsahat inang. Jadi boha ma nang sai marpingkiri ma au sian, ai au do samping jabuna. Asa huurus hami on, huboan hami tu pasar Pangarayan marubat, alai ndang ia roha, ndang lo tangkap roha, tangkap ni Tuhan i do amang inang. Jadi i do pangidoan nami, tangihon hamu ma hami, hamu ma amang sian on, anggiat dijangkon Debata Ibana di lambungna tu hasonangan i. Pasahat hami ma, hamu ma. I do. Ai ia, ia na pake na to. Jadi on do amang sian on, huboan hami hira kabupaten dana do kabupaten dana. Di kinangan masih dia nama. I do amang sian. Jangkon ma on, huboan hami do angka gendang dohot buku gendang sude. Anggiat ma ho sonang di lambung ni Debata na di surgo i. Ingot ma ho mandokkon, patik palimaon nimmu, ingkon pasongotmu natoras samartua, asa leleng mangolu di tano ni Jahowa Debatam di ho. Holan i ma amang inang, hupasahat hami ma tu hamu mangula na uli na uli. Jadi molo hami amang inang sapangulaon ni amang uluan nami on, memang uluan nami do on disan. Au memang margabung dohot amang on di pelayanan baru pe 8 bulan. Alai di saat au rap dohot amang on di pelayanan, memang amang on do sebagai guru jala orang tua di au. Memang di waktu ngolu ni amang on, molo di pelayanan hami selalu do dilehon ajaran-ajaran na denggan. Bahkan selalu didokkon kuat dan kuat di dalam pelayanan. Bahkan godang do marsuppun muse ajari au amang. Kurang antus do di dalam pelayanan on. Alai imana do terus mamboan au. Diajari, dipodai, diajari, dipodai. Jala alani i, pangidoan nami tu hamuna keluargana naung ditinggalhon ni amang on, tongtong ma hamu tongtong margogo. Margogo ma hamu di bagasan tangiang, asa boi amang on hundul dibaen Tuhanta hombar tu lomo ni rohana. Molo na huboto amang on di pelayanan nami, memang na burju do on. Burju hian do on disan. Alani on uluan nami, jala sonari molo au pribadi, ndang huboto be songon dia hami haduan disan. Boi ma hami dohonon on marbadan alai ndang marulu. Alai tingko memang ndang adong uluan di huria nami, molo di tempat nami. Amang on do. Alai anggo amang on memang di saat marsahit pe imana, rap do hami mangurus dohot boruna nangkin i. Rap do hami ningku ma tehe, alai on ma ra dalan ni Tuhan. Malum ma sahit ni amang on. Alai holan i ma pangidoan nami. Sehat ma hamu ditinggalhon amang on. Sai ganjang ma umurmu, tarlumobi ma inong. Sai ganjang ma umurmu inong. Gogo ma hamu martangiang. Tangiangkon hamu amang on. Hamu do na mamboto sudena, na tabona, na hansit, na paetna. Molo hami do ndang diboto hami sudena i. Songon i boruna pomparanna sudena. Margogo ma hamu inong. Anggo amang on na huboto memang na burju do on di pelayanan nami, uluan ni huria nami do on isan. Ima. Molo pe adong hahurangan nami nangkin i, parjolo sahali do tong hami minta maaf tu parhalado terkhusus na adong dison, na leleng hamu paimaimahon na naeng sipaimumum sian hami. Minta maaf hami amang. Suang songon i keluarga ni amang on minta maaf hami nang. Molo terlambat pe hami nangkin i. Na dao andohan nami memang dao hian. Jala molo hahurangan nami, unang gok hamu tu bagasan rohamu, maafhon hamu ma sasudena. Di hamu amanami, talumobi ma dongan nami parhalado, nunga sai honor nangkaning dipatortor hamu, songon dia ma kelakuan manang pangulaon ni amanta na saur matua on di luatta. Amang, au pe tor songon na merasa sedih do au. Sada uluan na so olo pola adong haburukan, pola na mangalean angka saran na uli tu angka donganna. Molo hami amang sian parhalado mewakili sian huria HKBP Sebaru on, panjang ma umurmuna amang, panjang ma umurmuna inang, hamu angka parhalado i. Didok na hamu nangkaning marulu pe alai ndang adong na manguluhon, ai nunga mate be amanta on. Pos roha ni amang, pos roha ni dainang. Hamu angka parhobas nami, parhalado nami. Piliton ni Tuhan i do na boi na manguluhon hita di hurianta i. Jadi nang pe angka rombongan nangkaning na tong godang secara na mangkatahon angka sidohonon nangkaning tu amanta on, lungun roha. Tuhanta ma na mangalehon las ni roha singkat ni angka pambahenan ni amang, halojaonmuna sahat tu pogu ni alaman on. Sian hami mewakili sian parhalado, las hian roha nami. Nang pe didok hamu nangkaning adong keterlambatan, ndang adong, tidak ada kata terlambat bagi Tuhan. Alani i ma, mauliate ma di hamu. Sehat ma hamu annon laho mulak. Laos diurupi Tuhan i ma hamu di panghobasion ni huria ni Tuhanta i. Margogo ma hamu dipargogoi Tuhan i. Songon i ma, songon hata hamauliateon tu hamu saluhutna, amanami, inanami, rombongan na ro. Pomparan ni natuatua ni naposo nami Natuatua ni Gondang. Marpangidoan ma hami tu hamuna pande nami. Asa lulu ma tu Amanta Debata. Mauliate ma pande nami, mauliate ma tu Amanta Debata. Aduh, aduh, mesti nang. Mauliate ma pande nami, nunga dialuhon tu suhut na torop. Asa didokkon natuatua, sehat mula-mula, sehat mula tampa. Baen ma godang mula-mula, pagamu ma. Mauliate ma pande nami. Nunga dibaen ho godang somba-somba dohot mula-mula i. Asa didokkon natuatua, buat tano liat pinatu, tinggal pasu. Naeng ma hami mangaliat mangido pasu-pasu. Antong baen ma pande nami. Godang dia-dia. hulahula i. Ndang dilean tu hami kelonggaran. Tutup jalan inna. Hamu hulahula nami. Dilean hamu tingki tu hami. Boru, bere, ibeberemu. Inong marujung ngolu lae on. Molo hami, masih dohonon nami, ba molo di jolo hamu, mangihut hami sian pudi. Jadi nangkaning nunga dibaen hamu, ima tua ni gondangta. Sian roha nami, ba asa ro ma hami, manopot ma hamu hulahula nami. Alai dong holan jari-jari sampulu pe, pasampulu sada i ma jujung raja nami. Ba marsiantusan ma hita kembali tingki on. Na uli. Songon i ma hata sian hami. Boru, bere, ibeberemuna. Na uli, amangboru. Jadi parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Laho manomba hulahula nami ma hami dison. Baen damang ma na hombar. Ala nunga ro hamu manomba-nomba hami. Ai pe tutu angka amangboru, huboto hami do holong ni roha na marboru i. Alani i anggiat tung dipasupasu Debata hita saluhutna. Asa jumpang sandokon ni tua-tua, sitorop dangkana torop manang bulungna. Horas hulahulana, songon i nang boruna. Hombar sisi ro ma hami manambe hamu saluhutna boruna i. Baen ma pande nami gondang na hombar. Tu Debata, di siala denggan ni basana na tongtong mangalehon hahipason di hamu, di hita saluhutna. Di amanta raja dohot inanta soripada na huparsangapi hami. Mauliate ma Amang raja dohot inang soripada. Di haroromuna di na uli holong na sian Debata tarbaen hamu ro tu tonga tu pogu ni alaman nami on na laho manutur-nuturi hami laos mamereng dahahang na saur matua on. Amang raja inang soripada, mangelek-elek hami tu adopanmuna asa tongtong boan hamu di tangiangmuna na mangolu pinompar ni dahahang on. Di angka na humuran, di angka pambahenan, asa tongtong ma hamu mamboan di tangiangmuna na mangolu asa anggiat pinompar ni dahahang on marurat tu marpungaran sogot on di pudian ni dahahang on di naung parjolo borhat dahahang on tu hasonangan i. Mauliate ma jumolo pasahat nasa roha nami. Tarsongon i tu hamuna raja nami, raja ni huta. Di naung mulai sian na marujung dahahang on, ndang lingkang ari-arimuna na manutur-nuturi hami. Sahat tu ari sadari on tongtong ma dilehon hamuna arimu, ari-ari ni ngolumuna na laho padimun-dimunhon ulaon nami on. Sian hami antara pribadi na manasohot tu hamuna raja nami, raja ni huta, songon i angka situan na torop dohot raja ni huta dohot inanta soripada, mauliate ma na boi tarpasahat roha nami. Songon i ma hata huhuasi sian hami na mardongan tubu.